פיין, אונז האלט מיר דא דף סמך ז' עמוד א', און מ'גייט אם ירצה השם ענדיגן די פרק, hopefully if we make it, איז מ'וועט ענדיגן די פרק היינט, אלו טריפות, וויפיל בלאט איז אלו טריפות? ס'איז אסאך בלאט, מ'האט שוין געלערנט א לאנגע צייט, די עולם קען באלד פסק'נען הלכות טריפות דא. לעילוי נשמת חיים אברהם בשם רוחם ישראל דוד. און מ'האלט דא אינמיטן די גמרא וואס רעדט וועגן די שרצים ביי מים, so מ'האט געזען נעכטן אז יעדע זאך וואס לעבט אין די וואסער, איז אויב ס'לעבט אין די וואסער איז אזוי, ווענדט זיך וועלכע וואסער, אויב ס'לעבט אין ימים און נחלים און אין נעיצן און חריצן דעמאלטס דארף עס האבן סנפיר און קשקשת, אויב נישט איז עס א שרץ טאר מען עס נישט עסן, אבער אויב עס איז מים שבכלים איז דעמאלטס איז די ווערים אין די וואסער איז נישט קיין פראבלעם. דאס דאס איז פארשטייט זיך בתנאי אויב ער איז organic צו די וואסער, צו צו די וואסער שבכלים, אבער אויב ער קומט פון די ים איז דעמאלטס איז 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 יא, און דאס האבן מיר געזען נעכטן, האבן מיר געזען נעכטן ביי די נביא שיר אויך אין ירמי' עיין שם שם, פיין. אמר רב הונא, דאס איז אין די נושא אז אז again, יא איז אזוי, וואסער שבכלים איז די ווערים אין דעם איז מותר. דאס איז נאר ווי לאנג די ווארעם האט קיינמאל נישט געקראכן אויף דער ערד. מען האט שוין געזען די הלכה, מען גייט זען נאכאמאל, אז ס'איז דא א דין ביי שרץ דארף זיין א שרץ השורץ על הארץ, כדי עס זאל באקומען א דין שרץ, אדער עס זאל זיין א שרץ שבמים. so א שרץ שבמים איז אויב קומט ער פון ימים, נחלים, נעיצן און חריצן. יעצט, מים שבכלים, מים שבארה שיחין ומערות, מעג מען. עסן די ווערים. אבער וואס איז אויב די ווארעם פון די וואסער האט שורץ געווען על הארץ, דעמאלטס איז ער א פראבלעם. זאגט רב הונא, אמר רב הונא, לא לישבי איניש שיכרא בצבייתא באורתא. א מענטש זאל נישט איבערגיסן ביר, ביר וואס מען מאכט, so ביר, so basically וואס זיי טוען איז, אז ער האט א jug, און ער טשערנט און ער פילטערט עס, ווייל פאר מען טרינקט עס דארף מען עס פילטערן, די ביר, so עס האט fermented, ס'זיצט, ס'איז דא א mash, ס'איז דא די גאנצע situation, יעצט וויל איך אריבערגיסן פון איין כלי צום צווייטן און פילטערן זאל ארויסקומען נאר די גוטע ביר. זאגט רב הונא אז מען טאר דאס נישט טון ביינאכט, פארוואס טאר מען נישט טון ביינאכט? ווייל כ'האב מורא אזוי, אין די ערשטע פאס איז דא ווערים, איז די ווערים מעג מען טרינקן, פארוואס? ווייל ס'איז מים שבכלים. יעצט, ס'גייט אריבערגיין צו די צווייטע פאס, אויב גייט ער גלייך אריין אין די צווייטע פאס האב איך נישט קיין פראבלעם, ווייל דעמאלטס איז כלים כלים גזירה שווה. אבער היות ס'איז דאך דא א פילטער אינצווישן, דער פילטער איז געמאכט פאר אזעלכע שטרוי, האב איך מורא די ווארעם וועט ארויפטאנצן אויף די שטרוי, עס זיין א שרץ שורץ על הארץ, און נאכדעם אריינפאלן אין די וואסער, און טאר מען נישט. וועגן דעם טאר מען נישט פילטערן ביר ביינאכט. יא לא לישבי איניש שיכרא בצבייתא באורתא דילמא פריש לעיל מצבייתא, עס וועט ארויפגיין העכער די צבייתא והדר נפיל לכסא, עס וועט אריינפאלן אין די כוס, והוי עובר משום שרץ שורץ על הארץ. גמרא, אויב אזוי, אי הכי במנא נמי דילמא פריש לדפנא דמנא והדר נפיל למנא. גמרא, אויב אזוי איך פארשטיי נישט, אפילו ווען עס איז אין די ערשטע כלי, אבער פארוואס מעג מען עס טרינקן? קען זיין ער איז ארויף אין די זייט, פשט איז אזוי, אויב די אויב אויב יעדע מאל דער ווארעם טרעט ערגעץ וואס איז נישט liquid איז א פראבלעם, און וועגן דעם אויב איז ער, פשט איז אזוי, ער איז דאך אין די filtration process, איז אויב ער טרעט, ער איז נישט שורץ על הארץ, ער שורץ אויף די אויף די אויף די אויף די קש, right? שורץ אויף די פילטער. איז אויב שורץ זיין אויף די פילטער איז א פראבלעם, איז וואס שורץ זיין אויף די עצם bottle איז נישט קיין פראבלעם? inside פון די ערשטע bottle. ער רעדט ווייל דאס איז דאס פילטערט מען ביינאכט ווייסט. זאגט די גמרא התם היינו רבותיי. גמרא דאס איז נישט קיין טענה. ווייל ווען די תורה איז מתיר כלים איז ער מתיר דאס איז די פלאץ ווי ער האדעוועט ווי ער וואקסט זיך. זאג וואסער זיפט מען נישט. ווערים, וויין איז נישטא קיין וואסער, וויין איז וויין. איז אזוי, זאגט די גמרא, התם היינו רבותיי, די גמרא מנא תימרא, ווער זאגט, ווער זאגט אז היינו רבותיי איז א thing? דתניא מנין לרבות בורא שכנא מהרא ששוכב ושותה מהם, ואינו נמנע, נעכטן געזען אז בורא שכנא מהרא קומט זיך אראפבייגן און טרינקן דערפון תלמוד לומר תאכלו מכל אשר במים. מיר איך פארשטיי נישט פארוואס, וליחוש דילמא פריש לדפנא והדר נפיל. קען זיין אין די בור איז די ווארעם האט געקראכן אויף די וואנט פון די בור, און נאכדעם. איז ער צוריק אריינגעפאלן אין די וואסער, און אויב דו העסט זאגן אז די דופן פון די כלי אדער די דופן פון די בור איז נישט היינו רבותא און ס'איז דא א פראבלעם פון שרץ השורץ על הארץ, וואלט מען נישט געמעגט טרינקען קיין ווערים פון נישט פון די כלים און נישט פון די בור. און פון דעם אז די תורה איז דיך מתיר צו טרינקען די כלים און די בור קומט דאך אויס אז די דופן איז נישט קיין פראבלעם, וואס דופן איז נישט קיין פראבלעם היינו רבותא, מה שאין כן די פילטער איז נישט רבותא, איז אויב אזוי איז א פראבלעם. אמר דער רב חסדא לרב הונא, תנא דמסייע לך, כל השרץ השורץ על הארץ לרבות יבחושין, שסיננם, אז די buggies אז וואס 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 זענען דא אין די וויין איז שסיננם, און נישט ווי איך האב געזאגט ווי איך האב פריער געזאגט ס'נישט דא קיין וואסער, ס'איז די זעלבע פראבלעם דא אין וויין, so די די יבחושין איז אזוי, אויב סיננם איז דעמאלטס א שרץ שורץ על הארץ, טעמא דסיננם לא סיננם שרי, יעצט וואס איז א חילוק צו סיננם צו לא סיננם, על כרחך אז אויב סיננם איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם אז עס איז געפילטערט, קען זיין איז געווארן stuck אויב די פילטער איז אריינגעפאלן צוריק אין די וויין, וועגן דעם איז דא א יבחושין איז א שרץ שורץ על הארץ, דווקא לאחר שסיננם, לפני שסיננם איז נישט שרץ שורץ על הארץ, ווייל די דופן החבית די דופן הכלי איז נישט קיין פראבלעם, אזוי ווי די דופן הבור איז נישט קיין פראבלעם והיינו רבותא. אמר שמואל, קישות שהתלויה באיביה, א קישות וואס איז ווערעמיג געווארן ווען עס איז נאך connected. אסורה משום השרץ שורץ על הארץ. פארוואס? ווייל די קישות איז connected צו די ערד, און די ווארעם ווען ער גייט אין די קישות, ווען די קישות איז connected, דעמאלטס האט עס א דין ווי שרץ שורץ על הארץ, ווייל די קישות איז מחובר, און ממילא די קישות האט א דין ווי דער ערד. לימא מסייע ליה. תנא חדא על הארץ להוציא תזיזין שבעדשים, ס'איז פארשידענע bugs, ואת היתושין, ס'איז flies שבקליסיים, ותולעת שבתמרים ושבגרוגרות. יא, ווי שוין געזאגט א מזל טוב פאר אייזיק, אייבערשטער העלפן זוכה זיין אלע קינדער געזונטהייט. על כל פנים איז שטייט דא אזוי להוציא אז זיי זענען מותר צו עסן די ווערים אין די עדשים די ווערים אין די קליסיים ס'איז קטניות עפעס א מין קטניות זאגט רש"י די תולעת שבתמרים די אלע זאכן מעג מען עסן אזוי שטייט אין איין ברייתא ותניא אידך כל השרץ שורץ על הארץ לרבות תולעת שבעיקרי זיתים שבעיקרי גפנים נו איך פארשטיי נישט דא דא ווערים אין די fruit איינס זאגסטו מיך אז מען מעג יא עסן, און איינס זאגסטו מיך מען מעג נישט עסן. ערשט זאגסטו מיך על הארץ, על הארץ קומט מוציא זיין פירות, אז פירות איז נישט על הארץ, און נאכדעם זאגסטו מיך אז שרץ השורץ לרבות אשר בעיקרי גפנים איז יא א פראבלעם, make up your mind, מילא אבידה וידה בפירא. זענען ביידע בפירא. meaning כ'האב צוויי ווערים אין פירות, דא זאגסטו מיך אז מען מעג עסן מן התורה, און דא זאגסטו מיך מען טאר נישט עסן מן התורה. און וואס איז פשט? הא באיביה הא שלא באיביה. דאס איז במחובר דאס איז בתלוש. אויב ס'איז מחובר, איצט האט די דין פון שרץ על הארץ. אויב ס'איז ווערים געווארן ווען ס'איז געווען מחובר, האט עס די דין ווי שרץ שורץ על הארץ טאר מען נישט. אויב ס'איז ווערים געווארן בתלוש, איז דעמאלטס מעג מען יא ווייל ס'איז נישט שרץ על הארץ. לכאורה דאס זאל זיין די solution פון דעם סתירה. זאגט די גמרא לא. אידי ואידי באיביה. ניין, מען קען זאגן אזוי, מען מוז נישט זאגן ווי דיך, מען קען נישט, קען זיין דו ביסט גערעכט אבער קען נישט ברענגען קיין ראיה, ווייל כ'קען פארענטפערן די סתירה אזוי, ביידע רעדט מען במחובר, עס איז די שאלה איז וואס איז ווערעמיג געווארן. ולא קשיא, הא בפירא הא באילנא, הא באילנא גופא, די שאלה איז, איך קען זאגן אזוי, ווי איז די ווארעם געקראכן? אויב, איך וועל זאגן אזוי, אויב די פירות איז ווערעמיג געווארן, אבער די שרץ איז קיינמאל נישט ארויס פון די פירה ארויף אויפן בוים, איז ער נישט קיין שרץ שורץ הארץ, ווייל שרץ איז גענוי אין די פירה. meaning, קען זיין די הלכה וואס דו האסט געזאגט א קישות שהתלויה באיביה, אז ס'האט א דין פון שרץ שורץ הארץ, קען זיין די ברייתא דינגט זיך פאר דיך, קען זיין די ברייתא זאגט אזוי, אויב ס'איז אין די פירות און נישט ארויס פון די פירה, איז דעמאלטס איז עס נישט שרץ שורץ הארץ, ווייל ס'איז אין די פירה, אויב איז ער ארויף אויפן בוים, בעיקרי גפנים, בעיקרי זיתים, אה, ער איז ארויף אויף די עיקר, ער איז ארויף אויפן בוים, דאס איז א שרץ שורץ הארץ, זאגט מיר דייקא נמי דקתני, תולעת שבעיקרי זיתים שבעיקרי גפנים שמע מינה. ס'איז משמע די ברייתא האלט נישט ווי רב חסדא, די ברייתא זאגט אז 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 די חילוק קען זיין א פירה וואס האט וואס איז התליעו במחובר, אויב די ווארעם איז נישט ארויס פון די פירה האט עס נישט קיין דין פון שרץ שורץ הארץ איז עס מותר, און אויב ס'איז ארויף אויפן בוים דעמאלטס איז עס שרץ שורץ הארץ. פיין. בעי רב יוסף. פירשא ומייתא. יא? סאו פשט איז אזוי, אונז גייען מיר צוריק צו ווי אזוי אונז פסק'נען, אז אויב ס'איז נשרץ געווארן באיביה איז עס א פראבלעם, בתלוש איז נישט קיין פראבלעם. so יעצט, אונז האמיר דא א פירה וואס איז. איז ליה בתלוש. יעצט וואס איז געשען? איז ארויסגעקומען די ווארעם. אבער די ווארעם האט קיינמאל נישט שורץ געווען בפועל על הארץ. איז ארויסגעקומען פון די fruit בחייו, אבער ער האט נישט physically שורץ געווען על הארץ, ווייל ער איז געשטארבן די ערשטע סעקונדע איז ארויסגעקומען. מאי. ניין, צו האט א דבר שרץ שורץ על הארץ? מען מעג עס עסן? מעג עס עסן? דאס איז די שאלה. איז אזוי, ווילאנג איז אין די פייער האב איך נישט קיין שאלה. ווילאנג ער האט געקראכן אויף די ערד, אויך נישט קיין שאלה. די שאלה איז וואס איז אויב ער איז נישט אין די פייער, און ער איז נישט געקראכן אויף די ערד. און וואס איז אויב מקצתו מאי? אביסל איז ארויסגעקומען. נו, ס'איז נישט געגאנגען. אבער למעשה האט זיך גערוקט, ער איז ארויס פון די פייער. לאויר העולם מאי? וואס איז אויב ער איז נישט געשטארבן? ער איז ארויס פון די פייער, ער איז אראפגעפאלן, און איך האב אים גלייך געגעסן פאר ער איז געווען א שורץ על הארץ. איך האב basically אויסגעשטעקט מיין צונג און עס איז ארויפגעפאלן אויף מיין צונג. מעג איך עס עסן? אין אלע די cases איז ער נישט אין די פייער, אבער ער איז אויך נישט שורץ על הארץ. דאס איז די שאלה, די גמרא האט נישט קיין תירוץ. תיקו. בעי רב אשי. לגג תמרה מאי, לגג רינתא מאי, מתמרה לתמרה מאי. וואס איז אויב ער איז נישט שורץ געווען על הארץ, אבער ער האט שורץ געווען ארום די תמרה, ער איז ארויס פון די תמרה ארויף אויף די שאלעכץ, ער איז ארויף די תמרה ארויף אויף די פוט, ער איז ארויף פון די תמרה אריין צו יענע תמרה אן גיין על הארץ. וואס איז די הלכה? למעשה האט נישט שורץ געווען על הארץ, מצד שני איז ער ארויס פון די פיירה. תיקו. אמר רב ששת בריה דרב אידי, קקיאני אסירי. so דאס זענען ווערים וואס זענען אין די אין די לעבער און אין די לונגען, so זיי זענען אסור. מאי טעמא מעלמא אסור? זיי קומען פון אינדערויסן, ממילא זיי זענען שורץ על הארץ, זיי זענען נישט געבוירן organically פון די פלייש פון די בהמה, אויב יא וואלטן זיי געווען מותר, ווייל קיינמאל נישט געווען שורץ על הארץ, אבער היות ער קומט פון אינדערויסן איז ער א פראבלעם. מתקיף לה רב אשי, אי מעלמא אסור לישתכח דרך בית הראיה, איז אין די wrong פלאץ, אויב קומט ער פון אינדערויסן באלאנגט ער אין די intestines, אין די stomach, אין ערגעץ אין די digestive system, וואס זוכט ער אין די ריאה, אין די ריאה אדער אין די כבד? איכא דאמרי, טאקע פארקערט, אמר רב ששת בריה דרב אידי קקיאני שרי, אז ס'מותר מאי טעמא, מיני גבלא, ס'קומט פון אינעווענדיג. אמר רב אשי פשיטא, דאי מעלמא קאתי לישתכח דרך בית הריאה. יא, דאס איז צוויי versions פון די זעלבע conversation. והלכתא אבער קקיאני אסירי, מאי טעמא, מיינעם ניין, אז ווען די בהמה האט געדרימלט ועייל ליה בעיסיה, ס'איז אים אריין אין די נאז, תולעים, און ממילא איז אריין אין די נאז, דורך די קנה, אריין אין די ריאה, און פון דארט צו די כבד. איך האב א perfect channel ווי אזוי די ווארעם איז דא אנגעקומען. האט זי געפרעגט, מיר נישט, ס'איז זייער, איך ווייס טאקע נישט פשט אין די גמרא, ס'איז אזוי פשוט לכאורה, אז ס'איז דא נאך א channel ווי אזוי ס'זאל זיין ווערעם אין א בהמה חוץ פון דורך די ושט, דורך די קנה. און ממילא קען זיין די גמרא פארשטייט אז ס'וועט עס היסן און ס'וועט ארויספליען. קען זיין. פיין. וואס? יא, זאג מיר אזוי, דרנא דבישרא, די ווערים פון די פלייש אסירי. ביי בהמה איז די ווערים וואס מען טרעפט אין די פלייש, דאס איז רשי זאגט ס'איז אינצווישן די הויט און די פלייש, דארט איז דא ווערים אסאך, יענע ווערים קומען פון אינדערויסן און דאס איז אסור. אבער די כברא שריין ביי פיש, און דאס איז די זעלבע זאך ביי פיש, די ווערים מעג מען עסן. דאס איז א ריזיגע controversy בזמן הזה, מען גייט נישט שמועסן וועגן דעם יעצט. אמר לה רבינא לאימיה, האט רבינא געזאגט פאר זיין מאמע, איבלעי לי, basically smash די ווערים פון די פיש, ואנא איכול, איך וועל עס עסן. basically איך האב עס נישט ליב צו זען אזוי כמו שהיא, ס'איז עקלדיג, אבער if you smash it, I'll eat it. basically mix it into די פיש, און דעמאלטס קען איך עס עסן. אמר לה רב משרשיא בריה דרב אחא לרבינא, מאי שנא מהא דתניא ואת נבלתם תשקצו, לרבות את הדרום שבבהמה. אז ביי א בהמה איז עס אסור. פארוואס מעג מען נישט עסן די bugs פון די בהמה? פארוואס מעג מען נישט עסן די bugs פון די, פשט איז אזוי, ס'זעט אויס דא אויס אזוי, מצד שרץ וואלט געווען מותר צו עסן די bugs. אזוי דא משמע. so איז אזוי, ביי פיש מעג מען עסן די bugs וואס קומען, basically וואס די גמרא פארשטייט, קומט נישט פון אינדערויסן. אבער ביי בהמה, אפילו א ווארם וואס קומט נישט פון אינדרויסן, קומט פון אינווענדיג טאר מען נישט עסן. גמרא פארוואס? די תירוץ איז, you won't expect it, אלס אבר מן החי. אינטערעסאנט. וואס איז די ווארט? זאגט ער אזוי, א א בהמה, די גאנצע בהמה איז אבר מן החי. וויאזוי בין איך מתיר צו עסן די בהמה? דורך שחיטה, so שחיטה מתיר די פלייש. so anything וואס איז וואס איז בעצם א חלק פון די פלייש, אפילו א שליל, יא meaning אפילו אויב ס'איז דא א baby אינעווייניג ווערט אויך מותר מיט די מאמע. פארוואס? ווייל זי איז, ווייל ס'איז א חלק פון די מאמע. ס'איז אזא עובר ירך אמו. און אויב דו האסט גע'שחט'ן די מאמע האסטו מתיר געווען די קינד. אבער די ווארעם איז נישט part פון די בהמה, און ס'איז נישט עקסטער פון די בהמה. meaning אזוי, ס'איז נישט part פון די בהמה, ס'גייט נישט ווערן מותר בשחיטה. אבער ער איז נישט אינדערויסן, ס'איז נישט קיין שרץ, ווייל ער קומט נישט פון אינדערויסן. אבער ער איז נישט organically part פון די מאמע, און ממילא פון די host, און ממילא ווערט ער נישט מותר בשחיטה. א פיש וואס דארף קיינמאל נישט קיין שחיטה, איז דאמאלס לחייב דומה לשלם. ס'איז גמרא אזוי, אמר לך השתא בהמה בשחיטה דמשתריא והני מדלא קא מהני ליה שחיטה באיסורייהו קיימי. ס'העלפט נישט קיין שחיטה אויף די שרץ. עס בלייבט עס אבר מן החי. אבל דגים באיסופא בעלמא משתרי, והני כי קא גבלן בהיתרא קא גבלן. יא. זאגט די גמרא, תנו רבנן, הולך על גחון. so, אונז האבן שוין גע cover ט בהמות, מען האט גע cover ט גע cover ט בהמות, חיות, פייגלעך, פיש. יעצט גיימיר האבן אפאר שורות וועגן וועגן די אנדערע קריכעדיגע creepy crawlies. תנו רבנן, הולך על גחון זה נחש. יא, so ווי די תורה זאגט מען טאר נישט עסן קיין נחש. הולך על גחון, מיט א גרויסע מיט א גרויסע ו'. זה נחש. כל, לרבות השלשול, זה ווערים, ואת הדומה לשלשול. און אלע זאכן וואס זעען אויס ווי ווערים, און אלעס פון די משפחה פון ווערים. על ארבע, עפעס איז הולך על ארבע, דאס איז א עקרב, ס'איז א scorpion. כל, הולך, לרבות את החיפושית, אז ער איז הולך ביותר, יא, וואס א חיפושית איז א spider, so א spider טאר מען נישט עסן, ואת הדומה לחיפושית, anything פון די משפחה. מרבה רגליים, זה נדל, איז א centipede. עד כל, לרבות את הדומה, את הדומה ואת הדומה לדומה. קיצור, bugs. buggies טאר מען נישט עסן. centipedes, spiders. shrimp איז א שרץ שבמים, שרץ שבמים איז נישט קיין סנפיר וקשקשת. right? עד כל, און רבי איז א דומה איז דומה לדומה. תניא רבי יוסי בן דריסקא מזוהמא, לויתן דג טהור. דער לויתן איז א דג טהור. שנאמר, גאוה אפיקי מגינים. okay. so. אה, so, אה, האט א שטארקע מגן. א מגן איז אזוי ווי גוליית. האט א שטארקע מגן פון דאס געמאכט פון קשקשים, ס'האט קשקשים. תחתיו חדידה אחרת. אפיקי מגינים אלא קשקשים. שבו. תחתיו חדידה אחרת, אלא סנפרינין, סנפירין שפורח בהם. so זיין זיין סנפיר איז אזוי ווי א חרס, זיין דאס איז זיין קשקשים, זיין מגן איז א קשקשים, און ממילא די לויתן, again מ'רעדט נישט פון די לויתן פון די בזמן הזה, ווייל די זענען גרויסע whales, sea monsters בעצם, אבער דא רעדט מען פון די mythical, פון די mythical לויתן, exactly, so יענע לויתן האט סנפיר און קשקשת, און מ'וועט זוכה זיין בקרוב ממש צו עסן בסוכה של לויתן, הדרן עלך אלו טריפות, און דאס איז א beautiful פרק וואס זעסט געלערנט אזויפיל נייע זאכן, און ס'איז מורא'דיג, ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז א beautiful פרק, מ'איז געווען אזוי דערשראקן, איך בין זייער דערשראקן ווען מ'האט אנגעהויבן, למעשה, יא, מ'לערנט די הלכות און מ'דארף וויסן וואס דאס איז, מ'דארף חזר'ן, דאס איז אויך זייער important, און פיין, מ'זאל זוכה זיין צו ענדיגן די גאנצע מסכתא, און ושלום.